Mga tugang, maray na udto tabi. Maugmang aldawnin Sabado. Pizza 15 kan Agosto 2026. Wow! Pag 15, magayunon pag paradangog-dangogon. 15 ang payday. Sweldo day. Sweldo kan mga obrero. Kumusta po kamo mga tugang? Kumusta po ang sa indong Sabadong pagkaaga? Nakaipos na lamang tabi kamo kan sa indong pangudtuhan. Kumusta po ang kabos na mga nakatutok sa saindang mga radyo 729 kHz po mga tugang. Siring man sa mga nakatutok sa Facebook Live sa DZGB News Online. I don't know if anybody understands. Ano lamang ang pinag-iipos-ipos tabi mga tugang? Bueno, sa giraray po, kitaan mag-iba-iba digdi sa programa. Ako po mga tugang si Joshua Bino. Bueno, sa inot na bungkaras kan na pag-restorya tango niya na aldaw na ini. Paano daw ma-regulate tabi mga tugang? Ano? Habang kaya pasiring kita digdi sa Legazpi, hali ako mga tugang sa Santo Domingo Central School. May pikatindiran kitang aktibidad duman. No matter what you've been through. Naimbitiran man kita. Diba? Kaya salamat po sa District Office kan DepEd Santo Domingo sa imbitasyon tabi. So, nagpaaram na akong madali duman. Tanganing makapag-restorya lamang kita. Paano daw ma-regulate? Habang ako nagmumotor mga tugang, hali duman sa Santo Domingo, pasiring kita digdi sa Legazpi, nakakasunod ako sa sarong dump truck. May kargang bye-bye. Delikado para sa mga motorista na sa inutan mo may dump truck tas may karga tabi, Kuya John. Habang nagadalagan ang truck, sige man ang takdag kang mga baybay buda mga burbatiris na graba. Diba? Kung nakakasunod ka, gari ka so nakikipagpatintero sa nauula na mga gapo. I wanna always Pangyari, ano? crying tears. Dako lang pwedeng magkausa ng aksidente tabi yan mga tugang. Diba? Paano do yan mapakarhay siguro tabi, Kuya John? Na dapat ining mga nagninegosyo nin siring po kayan, may dump truck, nagtransportar nin mga materyales, bye-bye, graba, masiguro man lamang na di magparaula sa tinampo ang karga nin databi, Kuya John. Di ba? Paano kung nasusundan mo sa truck, may uminulog na gapo, naligis kang gulong kang motorsiklo mo, bakon ang tendency, mangrarampal ka dyan sa tinampo, palangayong ka sa ubas. Di ba? Paano do yan ma-check? Tabi, sisayan pwedeng mag-reparo lamang tabi mga tugang. Bakon tabi, Kuya John? Ang tinampo, kung ika may sadiring bihikulo, dapat di ka magkausa ng inconvenience sa iba mong nagagamit kan tinampo. Di ba? Kung arog kan, delikado, kung siging ula kan baybay habang nagadalagan ang truck. Maalnas bagayan tabi, Kuya John? Di ba? Maalnas sa tinampo tabi iyan. Kaya maski ka nag-iidali, Kuya John, day ka basta-bastang makaka-overtake, ta simple pa siguro kakandalagan mo. Di ba? Alimbawa, nagadalagan sa truck, sige, sukalok kan truck, ta simple kung uneven, o bako may mga lubak-lubak man sa tinampo, di ba? Pag minauntol kidiit sa naso truck, minatakdag ko yun ng mga gapo-gapo buda mga basod, bye-bye. Yung bati nakakasunod ako, ibinaba ko sa visor ko makunyan, nakakapuling. Tapos sige so takdag, maalnas talaga tabi mga tugang sa gulong. Sana ma-check ini, Dahil ko aram kung pwede nang i-check kang task force quarry kan probinsya. Or dapat siguro,
ibugtak sa mga regulasyon na ang mga nagatransportar nin mga arog ka ng materyales, dapat siguro na dahil magparaula tabi Kuya John. Di ba? Dahil magkarga nin supay na duman sa truck. Tapos kagan siguro sa mga luho sa truck, kagan siguro ng tapal na dahil magula. Di ba? Ano na nga yan? Pati na sa nga yan, pag problema mo, iyo po, ta dapat mariparo iyan, ta pwedeng magkausa ng diskwido tabi mga tugang. Di ba? Kung ang tinampo, ramog nin baybay buda mga burbatiris, dahil sa mga naula, hali sa mga truck. Bako sa napatian Kuya John, minsan pati ang mga dump truck, di mo masabutan kung ano ang may minsan na magpadalagan kang truck, huna mo ang karga, mauhumil na chicharon, mga marabason, di ba? Garo so dahil pag makulog baga sa ibang mga motorista, Big crime. pamili na kada ko lang bihikulo. Dahil ko man po pigagabos, ang mga truck drivers tadakula kong bistadong mga disiplinado na mga driver. Kung dahil ko masabutan talaga ko John, kung natatamay iba, na kung makapadalagan, huna mo, may karera. Ang aram ko kaya, may ano yan, kung halimbawa yaon na ang barge, nag-aalat na ning pagkarga tabi Kuya John, sibot-sibot sa mga truck, na magkarga, magdiskarga sa nakaduong na barge. Tamay oras lang baga ang pagduong. Diba? Pero sana, makumanso, gari na kamong nagkakararira dyan. Numinsan Kuya John, maski matangao na, sa banggi, ang mga truck, iyo man so kararandul na, mga marabason magpadaralagan, malubak sa nakidiit, kararandul niya, nyabati pag matanga baga, diit sa nang karandul, dangugunan mo, kung ang harong mo gilid kitinampo, di ba? And ini ang nareparo ko, tabi mga tugangon yan, ta-experience ko talaga, nakakasunod ako duman sa dump truck. Oh. Sige suula. Maski nga niya ako nagpapadistansya na, tadi ako minadukot, distansyado man ako sa truck, ang dalagan ko. Siyempre ko yun, pag ang mga burbatiris, tuminakdag sa tinampo alit sa truck, nagaligid-ligid paan. Diba? Siyempre, iiwasan mo. Nya kung paano kung dahil ka basta-bastang makaiwas, biglang maligis kang motorsiklo mo, bakong diskwido na. Where you been? Diba? Kaya, sana may mag-check po kaya. Or kung may pwedeng maibugtak sa mga regulasyon na dapat dahil magparaurula ang karga. Yung tabi, dahil magkarga rin surupay naman sa truck, tapos sa mga luho-luho, takpan, dahil magparaula. Dipisil kung iyan tabi mga tugang makadiskwido. Iyo, maray na aga tabi kay Sir King Reynaldo. Sir King Reynaldo, listening sa Barangay Bangkirohan, Legazpi City. Good morning tabi. Sir King, and sa mga taga-barangay Bangkirohan, Legazpi City. Check ta daw sa mga sa mga nagadangog sa tuya ngunyan. Sa mga nakatutok po sa Facebook Live, good morning po sa inyo ka boss. And sa mga nagdadangog sa radyo, oy pista palan ngunyan sa sa Huruan, mga tugang kan Tiwi Albay. Si Bishop Joel Bailon mismo ang panginot duman sa Pontifical Concelebrated Mass Fiesta Salvacion 2026 Diocesan Feast of Our Lady of Salvation. Iwan po yan mga tugang sa Our Lady of Salvation Parish and Diocesan Shrine sa Huruan, Tiwi, Albay. Di ba? Arog kayo ni, nasa pagbuelo na nin karaunan ini. Happy birthday kay Ate Shoni, ang nagmamaniubrakan Traffic Department, mga tugang digdi sa sa DCGB. Traffic po, bako man siya PSO. So traffic po mga tugang sa broadcast. Happy birthday Ate Shoni. Iyo po, and sa mga taga
Huruan. Happy Fiesta tabi sa Indo ha. Happy Fiesta po dyan sa Huruan, TV Albay. Happy Fiesta kay Inang Salvacion. Yugon man, Kuya John. Pista palan ngun yan. Bueno, tabi mga tugang. Dako lang kahapotan ngun yan. Kung sa sisay itong persona, nasagod ngun yan ay unidentified as in pigya-imbestigaran kan mga otoridad, naaligado nagwalat nin pampasabog sa Lucky Gem Building digdi sa Phase 2 kan Imperial Court Subdivision. Ining Lucky Gem na ini mga tugang, yung nag-ooperate kan Small Town Lottery o STL mga tugang digdi sa to. Kan Agosto 13, bandang mga alas 7 ang banggi, igwanin pagsabog na nangyari po mga tugang sa building ninda. Ang suspect, day pa po nabibisto. Susog sa detalye mga tugang kan. Report kan pulis. Ininformaran so investigador kan Legazpi PNP, may kinaraman nga rin na sa alegadong pagsabog na nangyari duman sa building kan Lucky Gem. Siyempre ta nakareceive din report, marikas man na duminalagan so mga tauhan kan Legazpi PNP. Diba? Tanganin ng i-verify itong nakabot sa indang report and mabo yung abutan kan mga pulis, igumananggad din nangyaring pagsabog. Sa initial da po mga tugang na investigasyon, mantang sa mga empleyado kan establishmento yaon duman sa cash area, nakadangog na sa nadapo nin makusugo na pagsabog sa luwas kan building. Siyempre, re-reparohon, pagluluwasan, na-discover mga tugang na sa mga salming duman sa draw court area, waragas na po siyempre, supwersa kan pagsabog. Sa investigasyon mga tugang and pag-review kan mga CCTV footage, na reparo duman, na-discover na nagkapirang minuto bago so nangyaring pagsabog, igwanin sa rong day panabibistong lalaki, naka-helmet na pula, naka-itom na jacket, naka-itom na pantalon, boda sinilas na puti, nahiling tabi, na nagranay duman sa establishmento. Sa suspect, may inapon, may tinapok na day pamaarama na bagay pasiring duman sa establishmento pong ito hanggang sa nangyari na ang pagsabog. Di ba? So, suspect, huminali man tulos duman sa area, sakay na po mga tugang nin color itom na motorsiklo. Di ba? Kaya po sa ngunyan, so Regional Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit, mula sa Scene of the Crime Operative SOCO, nag-investigar na po. Nagkondusir ng eksaminasyon naman sa crime scene. Diba? And so Legazpi PNP, nagkondukta na po nagkukondukta nin hot pursuit operation pati na subak tracking kan CCTV footage harni duman sa lugar. Tangali po mabisto kung sisa itong lalaking nagpasabog aligado. Pero ang kinamarayan man po wala man ki nadiskuido, wala man ki nalugadan duman sa nangyari po na pagsabog sa bulahan kan Lucky Gem. Operator po kan STL, Small Town Lottery, tigdi po sa to. Pagka sagkod sa ngunyan, nag-iimbestigar pa po. Diyan na yan nangyari sa di lang nga di sa may Barangay 24.
Di ba? Kaya sana makapagparpadagos na sa investigasyon and mabistuan kung si itong kagibo. Buda, kung ano ang rason. Tanata gustong pasabugon Kuya John, so ano ini? Opisina kan, nag-ooperate kan STL. Di ba? Batingon yan, matunog na naman ang bareta kay dating Kapitan Alvin Nimo na may piga-aligaran na may politiko, may kontraktor na involved sa aligado, payola na naman tabi, Kuya John. So, dahil na muna i-discuter ta. Diba? Unless iyan sinumpaan na sa laysay, pwede. Pero sagud sa ngunyan, siyempre, ang mga bagay-bagay, aligasyon. Diba? Kaya sana maaraman kung ano ang motibo. Tanata itong lalaking ito, tinapukan kung anong bagay itong Lucky Gem Building hanggang sa suminabog. Marisa na taday kinadiskuido duman, dahi kisinabugan na tawo tabi mga tugang. Kundi siyempre, nagkausa ito nin alarma sa mga residente tabi. Ipo, nasa kamot na po yan kan mga autoridad ta. Kan Legazpi City Police Station. Good afternoon kay Odraude Serialo, Eduardo Serialo. Di ba? Good day po. Watching digdi sa Barangay Fatima, Cantabaco City. Uy, maray na, ano po dyan na? Maray na udto sa Barangay Fatima, Tabaco. Kumusta po ang Tabaco? Kumusta po ang Tabaco? Bueno, Kuya John, ay tudtod ta, aramon ta daw kung piraan magiging adjustment sa presyo mga tugang kan produktong petrolyo. Kan Martes baga, pinatana man kita ng rollback na 4 pesos yata or 5 pesos. And ang sabi, gari may oil price hike na naman, may aumento na naman next week. Ipigpapautub po baga yan mga tugang ang paghiro sa presyo kan produktong petrolyo. Ipigpapautub tabi kada aldaw ng Martes pagkatapos kan trading period. Kada Martes alas 6 po nin aga nag-a-adjust po ang presyo kan produktong petrolyo digdi po sa tuya sa Pilipinas. Alas 6 po yan. Either maglangkaw o magbaba. Iyo po yan ang schedule. Martes alas 6 nin aga. Diba? Ang sabi, piglalao man dapo mga tugang ang taas presyo na naman sa presyo kan produktong petrolyo sa maabot na Martes, August 18. Diba? Ang kalkulasyon, 3 pesos 0.75 centavos hanggang 4 pesos 25 centavos kada litro ang ilalangkaw po mga tugang sa diesel. Mantang sa gasolina, maumento man po nen ang kalkulasyon 2 pesos and 50 centavos hanggang 3 pesos kada litro. Pinatana sana naman kita Kuya John in rollback. Big crying. Tapos ini nga naman alintuto na naman, taas presyo na naman tabi mga tugang. No matter what you've been through. Di ba? Dahil pa kaya natatapos ang ribok duman sa Middle East tabi. Apektaduhon kitang maray, di ba? Bati, ngunyan baga, gari mas mahal na pati ang diesel ngunyan. Ano nga ang rason tanata mas halangkaw na ang diesel sa gasolina? Diba? Ang diesel po kaya mga tugang, mas halangkaw da po ang demand kumpara sa gasolina. Siyempre, kung arin sa may halangkaw na demand, iyo man sa sasamantalahon na malangkawan ang presyo. Law of supply and demand baga tabi mga tugang, basic sa business. Diba? That's what that feels like. No matter what you've been through. Or where you
paglangkaw ang demand, paglangkaw ang naghahanap, budat nangangaipo, hindi mo nasisamantalang medyo oroimentuhan ang presyo. Nga siyempre, may durudakula man lamang na revenue, ganansya. Wala ang problema, arog apektado maray. Pag naglangkaw ang presyo ng produktong petrolyo, apektado po, pati ang atado kan isira sa karinderiya. So yan po yan mga tugang, ang projection lang po yan. Di ba? Ang final po kayan, maraman ta na po, pag nagrani na ang Martes, tang schedule po kan pag-adjust, Martes po alas 6 nin aga. Bueno, tabi mga tugang, mabalik kita. Pagkatapos lang ka nagkaperang pagirumdom, alas 11:32 na po. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered: junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro.
Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Buwanang mga tugang, welcome back po sa tuyang programa. Kaya po, sa Gararay, ako Gararay po sa indong kaiba, si Joshua Vino. Feels so good to be free. To be accepted for who you are and loved no matter what. I don't know if anybody... Mientras tanto, tabi mga tugang, sa iba pa niya itong pag-restorya lamang, tabi, dyan po sa Daraga, mula sa iba pang mga nag-iriskwila sa Daraga Community College, tang sabi, dakol man dyan nag-iriskwila, bako lang mga taga-Daraga, Kuya John, may mga taga-Sorsogon, may mga taga 3rd District, iba pa po na lugar. Aasikaso po ngunyan sa level kan sangguni ang bayan ang proseso para magkaiga po nin dagdag na kurso. Bachelor of Science in Criminology. So, di magayon magatabi mga tugang ano. Kundi, siyempre, kay puwan in approval kan Commission on Higher Education o CHED. Pero palang ang CHED ay basta-bastang ma-aproba. Di ba? Ang sabi po kan Committee on Education sa Sangguniang Bayan na pagpapamayuhan po ni Konsehal Warren Sorsogon, tala kapag pa-condenser naman po ng mga committee hearing. Dayman po yan basta-bastang aprobaran siyempre. Bago maaprobahan, bago i-consider na aprobahan, dapat kompleto na ang mga pasilidad, ang mga laboratorio, may firing range, at least may duwa na po na regular na faculty, as in igwa na po nin sarong dean. Kung igwa ka na po kayan, faculty, buda dean, siyempre, obligado ka na po na pasweldohan iyan, maski day pa official minting nagpupuon on course. Diba? Kaya nangangaipot tabi mga tugang, siyempre, nin budget. Ang sabi ni Konsehal Sorsogon, kay puwan siyempre ang tabang kan lokal na gobyerno na matawan nin funding po na makapagpabugtak nin mga kinakaipuhan na requirements kan CHED. Laboratorio, dapat may firing range, faculty and dean. Ang sabi kay puan po nin at least 10 million pesos. Di ba? Para po maibugtak itong mga requisitos, mga kinakaipuhan maibugtak. Saka po i-considerar kung pwedeng aprobaran. I don't know if anybody understands. Di ba? Feels like... Di, siyempre, dahil man basta-bastang kakayanon kang budget lang kan eskwelahan.
tabi ko yun. Kakaipuan da ang tabang kan LGU. So budget kan lokal na gobyerno. Kaya ang magiging diskarte tabi mga tugang, so kinakaipuan na budget kan DCOMC, isasabay po pag nagpreparar na kang budget kan munisipyo para sa taong 2027. Kaya po, so Committee on Education, makikipagtabangan tabi sa Committee on Finance and Appropriation para sa magkakanigong funding tabi kayan. Diba? And kung may sabay yan sa funding para sa 2027, ang kalkulasyon o ang target tabi mga tugang, by 2028 o kaya 2029, baad lamang ngaya maaprobaran and makapagpuuna kan panibagong kurso na Bachelor of Science in Criminology dyan po sa Daraga Community College. Have to think about what I'm gonna do. At least po may dagdag lamang na kurso na mapagpipilian pa at sa tuya pong mga estudyante dyan. What you've been through. Di ba? Ngunyan pati baga Kuya John, dakol naman ang mga bagong bukas na mga community college. Latest nga ni sa Kamalig. Igwa naman po nin community college. Diba? So, posible sa ibang mga taga-Kamalig, dahil na po madayo sa Daraga para mag-eskwela sa DCOMC, dumaan naman po sinasasadirin ng community college. Diba? So, sana makapagtuloy-tuloy iyan na plano tabi mga tugang. Iyo po, makapagdagdag nin kurso. At least, may makapatapos na nin criminology. Pa ang community college baga, dahil mo nagbabayad nin tuition. Understands what that feels like. Shoulder po yan kan gobyerno. Oh, where you been? Sa pagi po kan Unifast, di ba? Igwa manin babayadan, kundi sa mga miscellaneous na sana sa eskwelahan. Pero sa tuition, dahil po yan. Di ba? At igwa na po bago yan yung mga libreng tertiary education sa mga state universities and colleges. Buda, yun na po yan, mga community college. Kaya magayon po yan na barata para dyan sa mga taga-Daraga, ano? And sa ngunya, nasa proseso pa tabi. Nasa proseso pa. So, ang budget deliberation baga, para sa masunod na calendar year, pigigibo yan, kadaklan, last quarter, halimbawa, so budget para sa 2027, aaprobaran, ining siguro mga last quarter kan 2026. Diba? So sana, hinguwahon dapo kan Committee on Education na makipag-coordinar sa Committee on Finance and Appropriation para matauanin magkakanigong funding tabi. I wanna always be. Itong plano. Iyo po. Di, at least, nag-uusad tabi mga tugang. Iyo po. And, inisarap ang good news digdi sa probinsya Kanalbay. Kanakaaging aldaw mga tugang, nagpasiring sa Campo Simeon Ola si Secretary John Vic Remulla kan DILG. Nag-turnover po nin 20 unit nin motorsiklo. Na po ang gagamiton, sabi, para mapakusog ang pagresponde kan mga kapulisan pag may mga emerhensya. Tangon yan bagatabi mga tugang, kung may mga emergency po kamo, diba, experience nindo o nailing nindo o ano man, nangangaiponin asistensya nin kapulisan o iba pang mga ahensya ng gobyerno, iapod lang po nindo sa 911. Unified na po yan. Dati, sabi ni Secretary Remulla, kahit ngayon lain so numero kan pulis, numero kan bombero, diba? Ambulansya, kung kaipuhan mo, iba-iba ang apunan mo. Ngunyan, Unified 911 po baga ang gamit. So ano man po yan ang mga insidente dyan, 911 po. Diba? Kung kaipuhan ng police assistance, 911. Kung may sulo, 911. Kung anong emergency, 911. Nag-turnover po ng 20 unit ng motor para sa regional office kan PNP digdi sa Bicol. Pero ang sabi ni Brigadier General Erosito Miranda, ang Regional Director po kan PNP Bicol, digdi po ito i-assign sa probinsya kan Albay.
Di ba? Partikular na maglibot-libot sa Maharlika Highway buda sa mga tourist destination. O di baka umabot ang mga masunod na simana o bulan mga tugang, dakol na mga nakamotorsiklong pulis kitang mailing na nagalilibot-libot po. Diba? Bako po inarog kayo itong so, igwala ba kay mga PNP personnel ko dyan na mga nakamotor na naglilibot, Daraga, Legazpi, and sa iba pang lugar, sarabay-sabay. Ito, lain pa po ito. Diba? Sa emergency response man po ito, buda sa mga tourism destination. Taan sabi ni Director Miranda, kay puan po kusugon ang turismo digdi sa to. And saro sa pwedeng gibuhon, matawanin matanos na seguridad ang mga turista. Ipo, bati magayon man pati kwedyo na unit kan motor, scooter, Honda PCX na 160cc. Ayos baga mga tugang. Kaya baka ang sabi ni ni Director Dizon o Director Miranda, sarong motor duwan tawo. So driver na mobile patroller, buda so tourist police. Partner tabi kuya John. Di ba? Good morning po kay Sir Jeril Aranya. Di ba? Hali po dyan sa LA Drive, Gugun, Legazpi City. God bless all over the world, sabi ni Sir Jeril. Dyan man po mga tugang sa Anislag, kung kamo tabi nagbabiyahe, pasiring kamong Sorsogon, o kung pabisaya Mindanao kamo, tapos masakay kamo ng barko dyan sa Sorsogon, sa barangay Anislag po, Candaraga, may binuksan na naman tabi mga tugang na Motorist Assistance Center. Naflatan ka nin gulong, pwede ka maghagad po dyan ng asistensya. Di ba? Or kung ano pa na pwedeng maitabang kan pulis. Ang sabi, gusto talagang pahiwason ang presensya kan mga kapulisan sa palibot. Estratehiko na ibinugtak so Motorist Assistance Center dyan sa Anislag. Yun naman po yan ang saro sa pinakadakulang barangay dyan sa Daraga. Tapos iyon naman talaga yan ko yun ang nagiging sentro, kan komersyo, kan mga barangay dyan sa southern area, kan Daraga. Kadakul bagang barangay ang nagbababa dyan. Mayon, San Ramon, Maupi, Mobilya Hermosa, and iba pa po ng mga pagtaraning ng mga barangay. Diba? Ang lokasyon po kayan, kung hali kan talaga ang direction going Sorsogon, sa tuo tabi, sa tuong porsyon kan tinampo, halos magkataning lang buda sa simbahan. Ipo kaya kung halimbawa naraotang kamo ng bihikulo, at least may pwede po kamong ranihan. Bukas po yan 24/7, 24 oras pwede pong dulokon kan si Isay man na mga iponin tabang kaya asistensya nin kapulisan. Saro pa, dagdag na police visibility mga tugang dyan sa palibot kan barangay Anislag. Imagine ta kung maresponde ang police, so minutong kukonsumoon hali sa sentro kan Daraga pasiring sa Anislag, matitipid na kuya John, mababawas na po ito. So pulisyaw na sa Anislag, may sadiri ng estasyon man dyan sa barangay Anislag. So may naka-standby po dyan permisya na police 24/7. Iyo po. And dyan sa Daraga, sa Legazpi baga, iyo naman, naabot na po so stable internal peace and security status. Deklarasyon po yan kan Philippine Army. Ibig sabihin, hali na po na wala ni nahihiling na presensya ng mga aligado, rebelde, wala na po kay mga nangyaring encounter. Ipo, ano ang kinagayunan, kansiring kayo na deklarasyon para sa sarong lokal na gobyerno, para sa sarong munisipyo, kaya sa sarong syudad. Pwede po maka-attract ng mga investor,
Di ba? Pwede maka-attract ng mga pagnenegosyo sa sarong lugar. Ang Legazpi, natandaan ko, iyon naman. Ang Daraga, yun na, dahil ko lang sigurado kung saan pang ibang mga munisipyo, siring man po kayan. Di ba? O, di, at least, tranquilo, and parte, iyon ang pagpapakusugpakan, police presence, police visibility po sa palibot. Di ba? Para at least kung may maghagad din sa Kuro, pwede man ikatabi siya. Gusto mo? Happy birthday, Tabi, kay Ate Sean. Ate Sean, happy birthday. Ansa mo ya pong traffic manager. Ang nagmamanihar po kan traffic, digdi sa DCGB. Pero dahil man po siya nagdidyan sa tinampo, naarog kan gibo kan mga public safety officer. Sa traffic, Tabi, yan sa broadcast. Di ba? So, yan po mga tugang ang pag-restore yata sa masunod naman na Sabado. Diba? Sa masunod naman po na Sabado, Tabi, mga tugang. Iyo, ako palang giraray ang mabareta alas 12, kaya magdarangugan giraray kita, Tabi, mga tugang. Pwede na, Tabi, Kuya John? Magpaluay-luway, diit na puro pay ngalo lamang. Si Kuya John po sa Technical Department, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, Jenny Ballaran, and Shara Leron. Ako po ang sindong nakaibahan, Joshua Bino. Masunod na po ang Bareta alas 12. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang